papunta tayo sa Cadaqués. Daan tayo dito sa bukid ng Cantoratoy. Puro bukid lang, in between bukid. Oh, there. May bahay sa ubos. May bahay sa ilalim. Oh, daan sa bukid ng Cantoratoy. Tingnan nyo guys. Ay, may rice terraces. Oh, dili day rice. Parang terraces. Oh my god, de bus shot in. Hala. Walk up and Ja, is beter hier. Ja, hier. Laat in de corner. Hier. Hier. Zoekenplaats de breeder is en daar gaat stoppen. Je moet niet tegenkomen, de bus kan niet stoppen. Die stop in de plaats waar breeder is. Hier is die breder. Oh, hier stop. Here. Okay. Good, so my bus guys, buti nilang may lugar dito sa gilid. No. Okay. Die was blij, die bus, denk ik. Zeker. Wie is niet blij? Die bus. Die De zag bus er niet is... blij uit. De bus zegt, wala, nagulat sa ako. Wala to, tos buntot guys. Ano sa itong tos buntot guys? Tingnan na. Ay, makita mo na nato dito guys. So, na bula guys. Kanang bula ha guys. Hadlok na guligid na dire sa ato guys. Hadlok. Bula sa iga. Dili ta makana diha pero makita na nato dito. Oh, tingnan nato guys. Tingnan nato. Guys, so deep kayo ang ilalom guys. Deep kayo ang ilalom. Binasya Tagalog, okay? Oh guys, diya tayo magliko-liko guys, oh. Diyan, doon. Okay. Kay para dili mabukid, dili mabuntod kayo. Okay. Oh. Nice. Ang tulay. Nice ang tulay guys. Deep tulay. Nice view. Sus, muna agyanan guys, paingog Cadaqués guys. Bukid. I-cross namin ang bukid. Walang ibang daanan. So, ang lalim guys. Lalim. Yan din daanan natin pabalik guys. Oh, agay, nagkakatakot naman. Je zit er aan beide kanten, ja, die auto's. Tignan nyo guys. Diyan, pupunta tayo sa ibabaw guys. Diyan. Para makita. Okay. Oh, agay. Lipong piyong. Piyong. Wat is pion? Oh, gitu. Close your eyes. Close your eyes. Give me your hand. Close your eyes deh ito. Agoy. Ay, na tubig. Oh, wala na tubig deh. Malay lang sapa guys. Wala nagulan. Wala nagulan. Grabe ka dry dito guys. Oh, lapit na tayo sa ball guys. Kung ilabay na sa higante guys. Basta dito yan mahulog. Higante. Ball, higante, ball. Bol ng higante. Ha? Bol ng higante say? Aw isa ra di ay one ball ra. One ball ng higante dili bol. Uy, 4 minutes naman eh. 3 minutes rin tato na 4 minutes ginala. Upload lang ni nato ang daan papuntang Cadaqués. Liko, ikis. Kana. Feeling good ka na or nalipong nagkakana? Yeah. Uy, isa pang bus. Oh May my isa pang God. bus guys. Okay. Sa kabilang daan siya. Kabilang daan. Sa kabila pala siya. Maar ik weet dat die niet naar de Selva komt. Selva. Ja. Ito
ang daan guys, papuntang Cadaqués. Rosas guys. Ay, dito pala. Doon pupuntang Rosas. Doon kami punta pag... Ay, hindi pala. Pag uwi, hindi pala. Cadaqués! Lapit na tayo guys. Ang ball, nandoon ang ball. Nara sea. Yupi! Doon lang tayo sa sea. Malapit na sa sea doon. Yes, Cadaqués! Cadaqués, dili, gusto ka maligo, pwede po. Sakay sa sa train. May dagat na. Parat ang dagat ay. Parat ang dagat. Ito ang daan guys, papuntang Cadaqués. Nowhere. A land of nowhere. May isang hotel siguro yan. Agay. May gani ang ang pilot na ang pilot. Ang pilot kaya wala nagisapot. Ang pilot wala nagisapot. Tingnan nyo guys, ang bukid guys. Wala joy. Nitubo nga. Sagbot lang yun. Mga pagkaon sa bilang. Tingnan yung bukid guys. Walang matanim. Walang malaking kahoy. Paubos ng langit eh. Paubos na? Dagat. Parang langit. Nasa ubos. The sea lake Hemel. The sea lake Hemel. Ja. En met die mist vanavond. 13 kilometers daw guys na lang. Wala, mahimo na ning premier na. Kay premier yun. Karon. Kay 7 naman. Eps. Agay, murag init gid si kana. Dili na to maandar ang kuan ling, ang aircon ling, ang ventilator. Ventilator. Loy si kana. Butang lang na koy kawaton. Kana. Mo siguro mga awat og manok oy. Butang na to si kana sa ubos, pero dili na to kalimtan kay basi maligsa na to. Kita ra kaunay. Dili mo siguro critical sa yan. Ang init no? Basta kay naamay hungaw ha. Naamay hungaw ha. Hungaw sa kilid ha. Wala siya sa karton. Ni suhit als buiten na. Weet je nog toen we in Puerto Brava, daar is veel te heet. Kana is nganga. Grabe guys, ang dalan guys, kering krong-krong. Mas grabe pa sa Baguio. Bato lang man guys, dami bato. 500 meter. Kijk, hier staan olijven. Ay, olive pala ang mabuhay dito, olive. Oliba. Dito sa Antigaw dagang kay mamaligya dito og lana sa oliba. Olive oil ra man gudi ay. Lana sa oliba, daghang tambalan imong haplasan. Sus olive oil ra man day na. Kay kita man kog olive oil, lana sa oliba. Yun sila tambal daw. Tambal ang lana sa oliba, olive oil ra man gudi ay oy. Gikan sa olive plants. May gani kay lapad-lapad ilang dalan. Ay, kiri ko dyan. Tanawa ang bukid guys.
Dat is Abo hier kay druk. bukid guys. Ik vind het hier druk. Masakitan. Oh, Wat zeg je? May pabukit, yung tayo Wat zeg may je? pang bukid, guwapo. Was Guwapang echt. bukid. Bukid is mooi. Okay, mooi stinan ha. Het is mooi. Mooi stinan. Ha? Anawa Bukid guys, is tingnan nyo mooi guys. ook. Ja, Oh. terrasvorming daarachter. Oh, do lapit ang dagat guys. Ziet u Lapit dat na. terrasvorming daar? Hmm. Lapit na tayo guys. Mga 10 kilometers na lang. Ego get pang premier guys. Ito. Panalisip. Die komen aan mijn kant. Sommige auto's. Gituyo heb je wala gezien? para bandalansay kay oh, butang yung puti para Sommige mabandalan. auto's komen aan mijn kant. Heb je al eens gezien? Ni. Oh, tingnan nyo bukid guys. Oh, maganda. Dat is altijd twee. Bato, yung mga Daar bato. ligt Uy, hala, Dali may zijn huis something oh. daarboven. Dali zijn May huis. ano doon, resort. May daan doon. Wow, malapit na tayo. Ay, naabog. Nalalubog man ako. Nee, kijk die hier. Aan mijn kant zitten. Gezien? Nee. Met zijn wielen aan mijn kant. Mhm. Die spookrijers. Wow, malapit na tayo. Malayo man, malapit din. Het komt dichterbij, ja. Grabe ang daan nila guys, oh. Batong bato. Batuhon. Ito na yung pabrika sa ilalim. Pabrika sa olive siguro na. Pabrika sa oliva. Liko lagi guys. Ay. Asa man ko naligo nga gaduka ko? Ah, dito. Dito sa Kwanling. Ligo katong ligo ko ling, gaduka ko ling. Gester. Katulgon ko. Yes, we are here. Cladel. Senior Lawrence. Maar in Cadaqués mag ik niet overal rijden. Huh? Met de mobiel in Cadaqués mag ik niet overal rijden. Je was toch geweest naar het centrum? Ja, maar daar is een parking. Hè. Geen parking, maar... Yes, Cadaqués now. Oh, nice silang ano, hagdan-hagdan. Mga pong Switzerland, nasa yung nakalainan lang, pinaghandig mga kahoy. Oh, sa Switzerland. Hier, ding is. Wow! Dit is de toon. Wow, monay Cadaqués. That is Cadaqués. Allemaal leuk. Hè. Wala sila lain color, puti lang. Brown. Puti mo ilang style. Hmm? Oh, wat staat er, Shelty? Wij mogen daar niet binnen. Geen mobiel op zijn geen caravans. Hey, wait, where the Huh? parking is. Kasi ito parking na boven. Yun, Wonderland. Ah, andito na tayo guys. Bawal mo ba yung karapan nila? Dalek. Ja, niet in het centrum, hè, Shelty. Ah, je weet toen waar wij... Niet in het centrum. Ja, dat was niet in het centrum. Dat was boven. Dat was boven. Parking boven. Weet je nog? Ik moet hier gaan. Oké. Niet daar, hè. We Ja. gaan toch niet daar parkeren. Ga maar. Daar rijden. Hier kan ik niet parkeren, hier ben ik ook eens rondgereden. Nee, we gaan naar boven. Ja, we kunnen daar niet parkeren. Oke. Boven na. Boven na di ha. Oh, punta tayo sa ibabaw guys. Doon tayo En waar zijn we mag-parking. toen geweest, weet je? Dat was boven. Ik denk dat was hier niet. Dat was geen noise. Oh, daar. Dat is wel hier. Was here ni. Mag-out na ako guys kaya maghanap kami ng ano.
Je kunt niet anders. Dat was hier niet. Ja, maar je We kunt- zijn te voet. We zijn te voet naar... Dit maar is je- zo je ver. moet hier omhoog. Je kunt niet anders. Er is geen andere weg. Mooi. Dat was toen hier niet. Mag-out na ako guys. Dat is oké. Out na Die ako. parking niet te hoog. Ja? Dus, Okay, let's see. Let's see. Punta lang tayo doon guys. Tingnan natin. Tingnan yung mga bato guys. Oh. May mga cactus na tumutubo. Murag. Dito siguro to. Naglakaw malipin sa ubos. Layo naman kayo ni. Dit is veel te ver. ja, we zijn natuurlijk naar beneden gegaan. Die gaat nog naar beneden. Die. Wij zijn toen te voet naar beneden gegaan. Ja, maar dat is ver denk ik. Ja, schot hier. Oh. Dito, ito ang bahay nila guys, sa mga puti. Puting-puti. Puting-puti. Is het al mooi? Ja, een soort van... Nee, Spaanse is Mariela. Dat is andere. Griekenland. Grieken. Maar die is niet Griekenland, hè. Die is... Ay mo nila sintrom dire. Sa guarda. Sa guarda. Huh? Oh, ito ang city nila guys, oh. Over 300 meter linksafslag, dan linksafslag. Sintro na sila guys, ah. Ibang klase ng bahay. Mura sa Pinas po. Mura po Pinas. Pero puro puti jud. Stelicus. Ja, stilletjes. Stelicus. Wat je een staartje Parking. Parking to sa babaw to. Ay, here machine. Of door. This will to hold. How was that here? Waar staat dat? Daar maak je niet, daar niet. Je maakt daar niet. Linksafslag, Waarom niet? dan Dat is de linksafslag. parking. Ah, oké. Ja. Maar ik wil mij op auto's. Ah, ja, ja, ja. Ja, we zijn tot hier wandelen. Ja, je weet het dan toch weer. Nu weet ik. Hey, Dito zeg pa. je tegen. Oeh. Kan die auto nu niet eens even Daar maak wachten? je niet al. Kan die auto niet eens Na. even wachten? Alsjeblieft, Oké. die zit met de komen. Oké. Ni atras siya. Ni atras siya. Door. Bigat door. Ik kan niet door. hè. Oh, je kan toch niet rechts komen? Naar boven. Hier. Oh, hier moet je wachten. Hier moet je... Hier Oh, gaat oh. als je natuurlijk. Eeuw. Stilletjes. Hey, spiegel. Spiegel. Okay, mag-out na ko guys. Hanap na park. Ay, muni ang gihaykan di ay nakabalo na ko. Hier moet je Kabalo naar na boven ko. om te komen. Linksafslag, dan linksafslag. Okay. Alam na namin. Dito di ay. Dito di ay.